Fi'n barod. A fi hefyd. Absolutely. Non, Harry, good surname. Oh, yeah, of course, yeah, yeah. Good surname, Harry. Non. Hello. Diolch yn fawr iawn, mae'n neis bod yma. Ti'n iawn? Ydw, diolch. Mae gyffroes. Ydy! Ydy! Ydy, mae. Tro dwetha welys i ti, oedde ti'n canu ar cariad at iaith? O, yn gathach chi wythnos bendigedig yn do. Braf. Ti'n ysgrifennu, actio a canu. Beth o'i ti'n wneud nawr? Ar hyn o bryd, dyn ni yng nghanol recordio a ymarfer ar gyfer rhaglen Eden. Rhaglen Eden? Rhaglen, noson yng Nghymru Eden. Awr, dyn ni'n mynd i ganu 9 ganeuon o'r hen ganeuon. A dyn ni'n dysgu dawnsio eto. Dyn ni'n cyfarfod coreograffydd wythnos nesa. O, coreograffydd? Bet you'll guess what that is. Coreograffi? Ie, a dyn ni'n dysgu i dawnsio eto. So you've reformed? Ie, just ar gyfer y rhaglen yma. Ond doeddech chi ddim wedi gwahanu? Ddim rili gwahanu. Na, gathen ni, wel, nathen ni gyfarfod dynion. Dynion. Dyna broblem. Dynion. Arnych chi mae'r bai. We met men and... Oedd popeth yn mynd mor dda. Lot o coginio dwi ddyn, isn't it? Oedd lot o olchi llestri. Golchi llanau mynd. Hwfro, smwddo, all these things. Gweiddi. Treni. Sut profiad ydy canu gyda Eden? Dyn ni'n deallt yn gilydd mor dda erbyn hyn, cys dyn ni wedi gweithio yn gilydd gymaint. Mae jyst yn hawdd. Dim ffrio? Ar ôl? Dim ffrio. Dim bach o ffrio now and again? Dyn ni'n gweld yn gilydd digon aml i ffrio. Doeddwn ni ddim yn ffrio lot pan oeddwn ni'n byw yn gilydd, cys ti'n kind of deallt pryd i osgoi pobl. Yeah. Os ti'n gallu gweld rhywbeth yn byrlymu. Efo'n gilydd. Nes ti glywed hwnna efo'n gilydd together? Gyda, efo'n gilydd. Efo'n gilydd. A yw gyda'n gilydd. Yeah, efo yn y gogledd, efo gyda rhyn fath. Rwy'n ta, yn amlwg, dwi'n treulio lot o amser yn gwylio cyw y dyddiau yma. Yeah. Dydy Matt ddim, ond dwi wedi deud wrth fam oliodl. O, wel, mae plant yn licio oliodl. Mae hi mor cute. Mae lot o... dwi yn 38 rwan, mae'n dillad eitha plentynau. Disgrifio'r dillad i Matt. Okay. Dyma beth mae hi'n meddwl bod ti'n licio'r dillad. Mae'n gwisgo tights lliwgar iawn yn dydi. Mae'n gwisgo sgert bach mini. Colourful. Colourful tights. Sgert bach, bach. Neis. Blod arno fo. Sgert bach. Braces. Okay. A top streipiog, a mae gen i hi gwallt melyn, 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 a blodau yn efo, a cap mawr pink. Oh, would you enjoy your... Ydw, gysio amser really da. Gyda Mark Evans sydd yn y West End rwan. Oh, Mark Evans is in it. Mark Evans is in it. Mae o yn efo hefo fi, so do, gathen ni lot amser. 52 o ganeuon newydd sbon i blant. Oedd? Nath Caryl Paris Jones sgwennu. Rwan, ti'n perthyn i Caryl? Ydw? Ie, sut o'i ti'n perthyn i Caryl? Dwi'n gyfnither i Caryl. Cyfnither? Cyfnither. Auntie? Cousin. Cousin? Cousin. Mm. Wow, okay, sorry. Cousins. Sorry, wow. Fi'n cael still. You've gone down in her estimation. Auntie Caryl. Na, dim auntie. Mae'n had i a mam Caryl yn brawd y chwaer, ond mae'n 10 mlynedd rhwng mam Caryl a dad, felly dyna sut mae pethau yn mynd. Ti'n deall? Just give me a minute. Yeah, yeah. Yeah. Mae'n sgwennu fel lawr i ni. Fi'n deall. Clywi am beth. Iwan. Mae Iwan yn iawn. Ie. Ydy. Ydy. Di'n brysur. Os mwy o... Tiw! Twm tisian. Twm tisian. Dwi'n meddwl bod mwy o twm tisian. Dwi'n mi clywed am unrhyw beth. Ond mae o yn cymryd rhan yn rhaglen Caryl. Mae o hefyd yn gwneud y sketches efo Caryl. A sut oed ti'n ymlacio gyda teulu ti? Da ni'n nofio. Mae'r bois yn licio nofio lot. Faint ydi oed y plant rwy'n ta? Mae Will yn 10, mae Jacob yn 8 a mae Kitty Wyn yn 2. No. Cute. Cue the baby talk. Yeah. Go. Yeah. Come on, ask the questions. Siarad am babies. Dyn ni wedi bod yn siarad am babies. Rwy'n, dyn ni'n licio cael sgwrs fach neis efo'n gwesteion ni. Ac wedyn, dyn ni'n licio rhoi her i chi. Great. We like to end on a challenge. Yeah. Yndydan? Yeah. Felly, mae gennym ni quiz i ti. Iawn. Quiz Gwenyn Geirfa, lle mae'n rhaid i ti gyfieithu geiriau o'r Saesneg i'r Gymraeg. And it's the last one of the series, so make Let's it a end this good on a low. One. On a high, please. Ag her i ti, achos Caryl Parry Jones nath ennill yn y gyfres wethau. 14. Ond Caryl Parry Jones ydi hi.
Yeah, she's a... Yr un gwaed yn mynd trwy'r gwythiennau yna. Ie, nes i ddim gwrando mor dda yn yr ysgol â hi. Come on, ta. Un, dau, tri. Go. Boat. Cwch. Hospital. Ysbyty. Cousin. Cyfnither. Famous. Enwog. Hotel. Gwesty. To climb. Dringo. To entertain. Diddannu. Concert. Cyngerdd. Sing. Canu. Continent. Cyfandir. To compose. Cyfansoddi. Husband. Gŵr. Purple. Piws. Wow, ardderchol. Da iawn ti. Cyfandir. Iawn. OK. Let's get the bee out. Iawn te, ti'n barod? Ti'n di cyfarfod yn gwneud? Na. Helo, cutie. Helo. Helo, Shemai. Ti'n iawn. O, ti'n hyfryd. Ti'n hyfryd. OK, the scores are in. Fine. OK. Non. Ia. 11. Tri. Na! Waw! Da iawn. Da iawn. Really dda. But not as good as Carol. Adran y Gymraeg, Ysgol Glan Clwyd, Ardderchog. Da iawn. Ac yn agos at Caro Parry. Bron iawn. Da iawn. Ond ein pencampwr yn y gyfres hon ydy wrth gwrs yn heiddiannol Dr. John Davies. Ei, da iawn. A body warmer is in the post on its way to you right now. Da iawn ti, da iawn ti. Da iawn, da iawn ti. Diolch yn fawr. Idiom? Wythnos hwnna yma? Oes, mae'n idiom. Bob wythnos, dyn ni'n licio cyflwyno idiom i dy helpu di a helpu chi efo'ch Cymraeg. A'r wythnos hon, breaking wind. Breaking wind. Yn Gymraeg? Yn torri... Torri... Like wind, the weather. Oh, I don't know what wind is. Gwint. Torri gwint. Torri gwint. Torri gwint. And who better to describe breaking wind than Wyn Evans. Wyn Evans, take it away.